Lalu di antara amalan sakira parajakian, dan ingati, nang ngaran rajaki itu bukan hanya duit. Bila pian maamalakan amalan parajakian nang diunting itu dan disangka rajaki itu cuman duit, ya lambat kabul. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين وجعلنا وإياكم وإياكن من العلماء العاملين وجعلنا يا رحمن يا رحيم من أوليائك المتقين. Di antara makna daripada la ilaha illallah itu, selain daripada la mustahiqqan lil ibadah bihaqqin illallah, itu la khaliqa, tiada yang menjadikan sekalian makhluk, illallahul khaliqu kulli syai, hanya Allah lah yang menjadikan sekalian makhluk. Ketika kita berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, boleh kita di dalam hati menterjemahkan la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang menjadikan tiap-tiap sesuatu, hanya Allah haja jua nang menjadikannya. Ketika zikir ini sudah meresap di dalam hati, orang nang berzikir la ilaha illallah, jar sidin. Pertama, Allah haja nang disembah dengan sebenarnya. Kemudian hatinya menterjemahkan la ilaha illallah, jarnya. Segala sesuatu berhajat kepada Allah, Allah kada berhajat lawan sesuatu. La ilaha illallah, tidak ada nang maujud bihaqqin, hanya Allah. La ilaha illallah, tidak ada, jarnya, nang menciptakan segala sesuatu di alam semesta ini, hanya Allah lah yang maha menciptakan. Kalau jar orang bahari ini makna sudah meresap menjadi darah daging, maka apa nang dilihat ulih sidin, apapun itu, maka sidin kada kawa kada ingat lawan Tuhan. Kenapa? Karena apa yang sidin lihat, apa yang terjadi, tamasuk awak sidin sendiri, itu bangaran makhluk ciptaan Allah. Allah lah yang menciptakan segala sesuatu. Lalu kamanapun, dimanapun sidin bagana, kada kawa bepisah dengan Allah. Bah pang, ampun Allah Ta'ala barataan, ayo. Nah, ini nang amun kawa kita usahakan. Cangang lawan makhluk, kada tagana di makhluk. Ingat dengan Allah Al-Khaliq yang menciptakan. Ari damini hujan, ingat Allah nang mahujanakan. Kanapa jadi hujan jah? Ada tu hikmahnya. Ada nang badoa handak hujan, mudahan hujan ja malam ini. Kanapa? Ih, sakalinya kai imbah nikah lawan nini. Badoa sidin sakira hujan. Kabul. Ya kan? Nah, nang menciptakan hujan siapa? Nang menciptakan panas siapa? Nang menciptakan makhluk-makhluk yang ada di sekitar kita? Allah. Lalu binapa handak bapisah lawan Allah, ya? Hah? Nang kita pakai ciptaan Allah. Otak, hati nang kita gunakan untuk mengingat ini pun jua ilmu Allah, ampun Allah. Nah, jar urang, binapa iwak abut mancari banyu mun inya sudah baandak di dalam banyu? Kaya iwak tu dalam banyu, kada abut lagi inya mancari banyu. Nah, dintatah. Lalu orang nang sudah meresap makna nang la khaliqa illallahul khaliq kulli syai, ini kada mau lagi bersifat marah. Senyum ja. Kenapa? Karena dia menikmati sesuatu yang sedang Allah beri dan Allah ciptakan. Maka nang dipandangnya itu Allahnya, nang diingatakan itu Allahnya, kada tagana di makhluknya. Adapun nang maulah kita sedih, maulah kita kada nyaman, maulah kita maiktirad, maulah kita mararanjing, maulah kita galau ja kakanakan wahini, karena tapandang makhluknya, kada memandang Al-Khaliqnya, Allahnya. Contoh, kita sekarang damini memandang hujan. Nah, hujan arinya. Nah, hujan itu ciptaan Allah, kehendak Allah. Kalau kita memandang hujannya, kita walang, maka kita bisa sedih dengan hujan itu. Tapi kalau kita memandang hikmah, manfaat, berkah di balik hujan itu, bisa bersyukur. Naik lagi, inya kada memandang hikmahnya, berkahnya, manfaat hujannya, tapi nang dipandangnya napa? Allah nang menciptakan hujannya itu. Contoh nang nyaman lagi. Misal, kita dibari orang makanan. Nah, makanan. Kalau kita memandang makanannya, ya tika situ haja kebahagiaan tadi. Dan makanan nang dibari orang itu pun ada nang kita katuju, ada nang kita kada katuju. Tapi kalau kita memandang kebaikan nang memberikan makanan tadi, nah, kebaikan orang nang memberi, maatari makanan lawan kita itu, nah, itu lebih membahagiakan. Artinya orang tadi memperhatikan lawan kita. Naik lagi memandang lawan urangnya nang menjulung makanan itu. Nah, apalagi tambah bahagia. Maka kita melatih ketika kita berzikir ataupun kada berzikir, jangan, jar guru, tagana di makhluk lagi. Naikakan kepada Allah yang menciptakan. Mudahan kawa maamalakan. Amin. Lalu bila kaya ini senyum. Nah, satu, tarus pulangan. Di antaranya lagi, la raziqa, tiada yang memberi rezeki, illallahur raziqu kulli syai'in, hanya Allah ialah yang memberi rezeki bagi tiap-tiap makhluk. Allah nang memberi rajaki bagi tiap-tiap makhluk. Kalau sudah paham demikian, rajaki itu sudah diatur oleh Allah, cuman kadangkala banyak sadikitnya itu kehendak Allah, ya kalo? Banyaknya, sedikitnya itu adalah kehendak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita kada khawatir dalam urusan rajaki ini. Kada khawatir. Di antara nang menjauhakan kita lawan Allah ini masalah rajaki rajin. Kada kuat pegangan kita dengan Allah tentang rezeki yang Allah Ta'ala berikan lawan kita. Nang ngaran ma quddira yakun wa ma lam yuqaddir lam yakun, sesuatu yang sudah ditakdirkan oleh Allah menjadi milik kita, maka akan menjadi milik kita. Wa ma lam yuqaddir, sesuatu nang tidak ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi milik kita, tidak akan menjadi milik kita. Itu ja dulu diingatakan. Nang ngaran razaki itu sudah tertakar dan tidak bakal tertukar. Sudah banyak kalau kita merasakan apa yang Allah Ta'ala julung, apa yang Allah Ta'ala beri. Kadang kita cuman diberi Allah Ta'ala titipan haja. Diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala satumat haja. Nah, kada kawa napa-napa, ya kalo. Maka ketika kita meyakini bahwa rezeki itu datang dari Allah, maka parakilah nang ampun rezeki. Ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu banyak amalan-amalan parezekian. Nah, banyak amaliah-amaliah sekira diberi Allah rezeki, dan jangan, apa jar urang wahini yo, tatuhanakan amalan. Kanapa jah aku sudah sembahyang duha saban hari, kanapa tatap haja aku miskin? Ya sudah, karena harus haja bagi Allah, bagi orang nang sembahyang duha tu dapat rezeki, harus ja. Kada wajib bagi Allah. Kalu pang orang ni sembahyang duha, wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi inya rezeki. Kada. Karena memberi rezeki kepada hamba itu bagi Allah jaizun, harus. Amun Allah Ta'ala wajib memberi rezeki bagi orang nang sembahyang duha, misalnya harus sugih, berarti Allah itu terpaksa, ikrah. Kada mungkin. Dan orang-orang nang khawatir dengan rezeki ini, kaina bila meninggal dunia, masuk ke dalam kubur, itu kan biasaannya mayit tu dihadapakan ke kiblat kalo. Nah, bila orang khawatir banar dalam kehidupannya masalah rezeki, kena inya dalam kubur tu tabalik surangan awaknya, membelakangi kiblat. Nah, membelakangi kiblat kena bila orang nang khawatir masalah rezeki ni. Itu sudah dijamin oleh Allah, cuman banyak sedikitnya aja lagi. Jadi, membelakang kiblat itu isyarat orang dapat azab. Sasakit-sakitnya kita di zaman sekarang, itu jauh lebih sakit sahabat Nabi lawan Nabi. Ada cerita, ada kisah. Ketika sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang. Sahabat lawan Nabi bakumpulan, datang sahabat nang lain, "Ya Rasulullah," jar sahabat, "ulun ini kalaparan dah beberapa hari kada makan." Datang. "Sudah beberapa hari ulun kada makan, ya Rasul. Adakah di antara pian, adakah pian baisian makanan?" Apa yang dilakukan oleh Rasulullah? Lalu Rasulullah memerintahkan sahabat nang lain, "Takuni pang kepada Ummul Mukminin, bini sidin, adakah makanan di rumah?" Kan parak lawan rumah sidin. Datang seikung, menjinguk rumah bini Nabi. Jar Rasulullah, "Adakah makanan?" Dijawab ulih bini Nabi, "Maaf," jar Siti Aisyah, "kadada makanan di rumah." Baalih pulang bini Nabi nang saikungnya, "Kadada makanan di rumah." Baalih pulang, habis berataan bini Nabi. Di saat itu ditakuni, "Adakah makanan di rumah?" Barataan bini Nabi menjawab, "Kadada baisian makanan." Ayo. Kadada nang pacang dimakan. Datanglah sahabat kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah," ujar Ummul Mukminin, "barataan bini-bini pian kadada baisian makanan di rumah." Senyum Rasulullah. Ayo. Bini Nabi kelaparan. Lapar bini Nabi tapi ridha. Kadada makanan di rumah. Lalu apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada orang nang minta tadi, "Ayo," jar Nabi, "siapa di antara kalian, wahai sahabatku, nang handak menjamu tamuku?" jar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa nang handak menjamu tamuku, jar Nabi nah. Aku sekarang kadada baisian makanan, siapa di antara kalian nang hakun menggantiakan aku untuk menjamu, memberi makani tamuku ini? Ringkas cerita, ada sahabat dari Ansor datang. Sahabat dari Ansor ni menyahut, memaraki Nabi, "Ya Rasul, ulun nang menjamu tamu pian." "Alhamdulillah," jar Rasulullah. Dibawalah sahabat nang kelaparan, seikung ja. Dibawa oleh sahabat Ansor nih, mengetuk pintu, dibukai oleh nang bini, bahasa kita kapadu nang laki, bahasa kita nih, "Umanya, adakah makanan gasan tamunya Rasulullah? Akrimi daifa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam," jar nang laki, "Wahai istriku, muliakanlah tamunya Rasulullah. Ini bukan tamuku, ini tamu Rasulullah, orang yang minta makan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Bingung nang bini, "Wahai suamiku, ulun belum makan dan ulun tahu pian pun belum makan. Ada makanan nah di rumah kita, ini gasan anak-anak kita. Kita kada makan kada jadi masalah, ni anak kaya ngapa?" Apa jawaban nang laki? "Ya sudah, wahai istriku, akrimi daifa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, guringakan anak kita." Pada waktu itu malam, diguringakanlah anak tadi. Dibawa makanan tadi keluar, "Tapi wahai istriku, ini makanan kada banyak. Tolong makanan itu nang beisi dibuat, bahasa kita dibuat ka wadah, julung lawan tamu, kita piring puang haja," bahasa kita nih. "Pajahi lampu, lampu di rumah ni kita pajahi." Sakira napa? Sakira tamu kita itu kada melihat bahwa kita tuh cuman pura-pura makan. Dan sekira inya menyangka bahwa kita memang makan. Jangan sampai inya merasa makanan itu hanya untuk inya. Pajahi lampu rumah kita, anak guringakan. Ayo, masya Allah, tabarakallah. Dipajahi ulih nang bini lampu, bahari kan lampu timbuk aja, dipajahi, dijulunglah lawan sahabat Nabi nang kalaparan tadi. Makan inya, nang bedua laki bini ini membawa piring, padahal piringnya puang, ricup-ricup pura-pura makan. Han, umanya. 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 Bu, sangguplah pian nang kaya ini? Sangguplah pian? Menyarah kita. Menyarah sudah. Ulun gin menyarah kaya nang kaya ini. Makan nang dua laki bini kada makan dah baharian, seharian kada makan. Allah, Allah. Dan pajahi lampu itu, umanya ai, sakira tamu kita mangira makanan itu banyak di hadapan inya. Han. Allah, Allah. Ya tu ulun baca hadis nang kaya ini kaya asa paget parut pian. Allah, Allah. Sudah tuntung makan, pulanglah tamu tadi. Bertemulah ini sahabat Ansar dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi pun tahu apa yang dilakukan oleh sahabat Ansar tadi. Anaknya kelaparan, dia mendahulukan tamunya. Apa jar Nabi? "Dahikallahu lailah." Au ajiba min fa'alikuma. Dahikallahu lailah, jar Nabi. Asal makna dahika itu tatawa. Jangan dipadahakan Allah Ta'ala tatawa. Allah Ta'ala kada kaya kita. Dahika itu isyarat Allah Ta'ala ridha. Tadi malam, lailah, Allah Ta'ala ridha kepada kalian atas apa yang telah kalian berdua perbuat, wahai sahabatku. Senyum. Bal yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Ini sifat itsar dalam Al-Quranul Karim. Turunlah ayat itu min asbabin nuzulnya. Mereka lebih mengutamakan tamunya orang lain daripada mengutamakan diri mereka sendiri. Walau kana bihim khassasah, padahal mereka dalam keadaan kesulitan. Han, Betamuanlah kita di negara makhluk nang kaya ini, adalah betamuan? Adakah? Nah, nang ada orang minta sumbangan, kalaparan, jar nang membukai lawang, aku gin lapar pada ikam, wahai. Kalau zaman bahari rancak orang tu wadai panggal dua, panggal ampat tu rancak. Ya kah? Orang bahari rancak nang kaya ngitu. Mun wahini jarang ulun nah manamuni. Urang bahari nang ulun betamu wayah ini ada ai ruku panggal dua, ada. Atau ruku beganti isap. Oh, ini kesetiakawanan dalam kepalakan. Ruku beganti isap, ada. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Han, Nabi, Bu, bini Nabi, Bu, berataan kadada makanan di rumah. Hari ini ulun melihat berita di luar negeri, saking miskinnya itu kadada nang dimakan. Apa nang dimakan? Tanah. Tanah nang dimakan. Jadi tanah itu becampur lawan lumpur, dibuati uyah, diudak, tanah liat tuh, diudak, dijemur, karing, itu nang dimakan. Cakanya wadai satu karing, nyaman. Ya kah kada kah? Tanah dimakan. Padahal jar dokter itu membahayakan. Han, sian, tanah dimakan. Saking inya miskinnya. Buhan kulit hirang, kulit hitam tuh. Hah? Allah, Allah. Mun kita alham, sesakit-sakit kita masih kada sakit kaya bagiannya. Semiskin-miskin kita bisa kah makan tanah? Oh, banyak. Bisa kah pian makan tanah? Eh, kada jar sidin. Hah? Kalau ulun biasa makan kayu jabuk. Biasalah pian, guru? Ulun ketika ceramah di hulu sungai kaya dijulungi urang wadai, dijulung wadai napa nih? Jar sidin, jar tuan rumah, ini guru ai wadai kayu jabuk. Ah, jar ulun bujur-bujur, Pak? Ai bujuran guru ai, kayu jabuk dibuati galapung, diulah wadai. Tapi bagalapung, nyaman. Dimakan itu asa kayu jua ai. Hah? Tarasai makan wadai kayu jabuk. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Hayyu, ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram. Nah, ini ngarannya rajaki. Masih alhamdulillah. Makanan kakanakan wahini jauh lebih nyaman daripada kakanakan bahari. Kakanakan bahari bilanya ari hujan nang kaya ini, gumbili kayu haja. Ima ardat, gumbili kayu diulah, ima sulada keluar, ima gumbili besanga. Bila hujan nang kaya ini nah, gumbili besanga, beculit lawan madu. Oh, manyamannya ari hujan. Beh, titik liur. Hah? Ya Rasulullah, tuh orang-orang bahari makanya awaknya kuat-kuat. Gumbili Jawa. Kan? Ya Sayyidi, ya Rasulullah. Maka di antara amaliyah, bila kita baisian anak, doakan anak tadi, satu doanya, mudahan inya selamat dunia akhirat. Satu, doakan inya mudahan bahagia dunia akhirat. Dua, pokoknya bila di dunia akhirat selamat, bahagia dunia akhirat, untung dah manusia ini. Makanya urang bahari, uma anakku nang bauntung, nang kaya, nang sugih, nang langkar, nang bungas, nang pintar, nang alim, wali, anakku bauntung batuah. Nang kaitu. Rasanya kata-kata itu jarang tadangar di emak-emak 2024. Jarang lah. Adakah lagi paman pian mendengar ngitu? Uma anakku nang bauntung batuah, nang sugih, nang kaya, nang langkar, nang baiman, nang putih, nang bungas, nang sugih, wali pun kur samangat. Kadada lagi kalo lah. Ngalih mancari nang kaini. Hah. Karena emak-emaknya sudah menjadi emak-emak, menjadi ras terkuat di muka bumi. Nah. Kan? Jarang tak? Allah, Allah yang memberikan rezeki. Tidak ada, la raziqa, tiada yang memberi rezeki, illallahur raziqu kulli syai. Hanya Allah ialah yang memberi rezeki bagi tiap-tiap makhluk. Nang ngaran razaki itu banyak. Ada rezeki hati, ada rezeki kesehatan, ada rezeki makanan, ada rezeki duit, ada rezeki pasangan hidup, ada rezeki anak cucu, ada rezeki apa? Ilmu. Lalu rezeki nang bagus itu ialah ghinan nafsi, kaya hati. Hati nang merasa cukup dengan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu di antara amalan sakira parajakian, dan ingati, nang ngaran rajaki itu bukan hanya duit. Bila pian maamalakan amalan parajakian nang diunting itu dan disangka rajaki itu cuman duit, ya lambat kabul. Coba pian, Bu, nah, ulun suruh milih lah pian. Bu, Bu, pilih nah. Duit banyak, awak garing tarus. Lawan awak sehat, duit cukup. Milih mana pian? Ini tebatuk-batuk mendengar acil. Hah? Duit tu seadanya, tapi awak sehat. Lawan duit banyak, awak garing. Maksud awak garing tu kuku berestung, anu, lintuhut ngingil, landau asam urat, batang paha singkal, burit bebisul, nang di bawah ambien, nang di muka betumbung. Han. Apalagi parut mah, jantung antang-antup, kana paru-paru basah, tangan singkal, gulu tapalingur, hidung salismaan, gigi beguyang berataan, mata kabur, kupala lungur, talinga tatulian. Han? Duit pian baisian 2 miliar. Hakun lah? Hakun lah? Kada ja. Han? Awak sehat, duit cukup haja. Makan, arti cukup tu makan tunggal suapan, bahinak tunggal kalian, bajalan tunggal lingkangan, urang guring guring, urang tatawa tatawa. Han, milih mana pian? Milih mana? Kenapa ranai? Milih sihat guru aja, duit banyak itu urang gila gin hakun. Iya kah? Ternyata ai. Nah, artinya napa nah? Artinya napa? Makanya tadi berdoa minta bahagia dunia akhirat. Nang ngaran rajaki tadi bukan hanya di duit. Orang tu maukur rajaki duit tarus, lalu sembahyang duha kada kabul. Maka kena kita bila handak meninggal nitu, apa nang rancak kita pikirakan hari-hari, itu nang mencungul. Kalau orang sudah mantap hatinya, la ilaha illallah, Allah nang memberi rejeki. Tapi jangan salah paham pulangan. Tuntung bulikan malam Kamis mengaji. Allah jah nang memberi rejeki. Pak masuk ke dalam kamar, begawi kada, ke pahumaan kada, begana haja, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bisa ajanya Allah Ta'ala memberi makani aku, makan-makan kada-kada, paling seminggu mati. Ini ngarannya harat pada paguruan, iya kah? Kan ini bicara hati. Silahkan bacari, kita menjemput rezeki, Allah lah yang memberi dan mengatur takaran ukuran rezeki tadi banyak sadikitnya. Lalu man lam yashkuril qalil lam yashkuril katsir. Orang nang kada bisa mensyukuri rezeki nang sadikit, kada bakalan kawa mensyukuri rezeki nang banyak. Maka dapat, makanya urang bahari ni, muai ulun ni lah, rindu tuh, merindukan orang-orang bahari tagabung makan lawan kai-kai nang tuha-tuha. Napa nah? Nasi sabuting tu dijumput, ya kah? Nasi sabuting dijumput ulih sidin. Kanapa? Nini cua jar sidin, sabiji ngini gin jar sidin satahunan mahadang. Han. Kanapa? Saking mensyukurinya lawan sabuting nasi. Makanya bahari, kakanakan bahari itu rancak dikisahi ulih uma, ulih pamaman, ulih kawitan. Nak, nasi jangan dibuang-buang, baras jangan dihambur. Bahari nakai di batang, ada bunyi manangis. Ingui-ingui, dicarii kadada kakanakan. Sakalinya napa? Nasi dibuang di batang nakai, manangis nasi. Tahu tu bujur jua kah kisahnya, yo? Nah, artinya napa? Orang bahari itu nah mensyukuri la ilaha illallah. Maka ulun rancak batamuan pian lawan orang nang makan itu piringnya mining, habis berataan. Han, habis berataan. Kadada mubazir, ni makan tahambur. Makan tahambur, lalu kada berkah lagi rezeki. Ya Sayyidi, ya Rasulullah. Nah, ini cara orang bahari mensyukuri rezeki. Ada cara orang bahari lagi mensyukuri rezeki, sekira parajakian, amaliyahnya hari Jumat sidin kada hakun bacari. Cukup jar sidin anam hari aku bacari, Jumat aku spesial baibadah. Spesial baibadah. Nah, ini di antaranya amaliyah orang parajakian. Jangan tasalah-salah. Tasalah-salah itu daripada saking handak banyak duit, banyak rajaki, sehingga sidin mangaji ilmu nang mawaleh-waleh, ilmu nang bahubungan lawan jin dan lain-lain. Jangan sampai, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Apa di antara amalan parajakian lagi? Wirid sembahyang subuh lawan wirid sembahyang asar itu fadilatnya ganal banar. Sebuting ja nah, di antaranya nah, nang Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Berapa kali itu dibaca? Berapa? Tujuh kali imbah sembahyang subuh, imbah sembahyang maghrib. Fadilahnya ngitu sebuting ja, Allahumma ajirni minan nar, belum la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Belum ngitu. Allahumma ajirni, jangan ajirna lah. Nang afdalnya Allahumma ajirni, karena Nabi membaca ajirni. Nah, walaupun imam, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Siapa nang membaca Allahumma ajirni minan nar di waktu imbah sembahyang subuh, meninggal inya waktu zuhur atau sebelum waktu zuhur atau meninggal di waktu asar, maka dia akan dijauhkan oleh Allah daripada api neraka. Berarti ke dalam surga. Han, sebuting. Imbah maghrib dibacanya pulangan, isya mati. Atau pian tadi maghrib sudah membaca nah. Maghrib tadi membaca, bulik ini tadangsar, mati pian. Misalnya, salamat pian dari neraka. Han. Sebuting tak? Belum lagi. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya. Tuh, belum lagi. Tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir, tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab. Nah, itu rezeki zahir batin. Bukan dalam artian nang parajakian tu kalu pang harus sugih, kada, kan ulun tadi sudah dipadahi kalo. Rezeki batin itu nang luar biasa pian. Rezeki ilmu makrifat itu nang kita harapakan kena. Rezeki nang husnul khatimah nitu nah nang kita inginakan kena. Allah, Allah, Allah. Itu wiritan. Di antara wiritan, anu guru ai kada hafal, bebuku. Anu guru ai kada baisian, nukar. Anu guru ai kadada duitnya, bepadah lawan Pangulu Ipin. Nah, padah pian, bepadah haja. Bila kada kanu Pangulu nang Guru Talhah. Ya kalo, tulisakan sidin. Kan? Allah, Allah, Allah. Banyak amaliyah-amaliyah tadi. Allah nang mengatur atau mamalakan ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, wahai Allah yang memberi rezeki. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Nah, kena insyaallah minggu kena kita bahas tentang masalah rezeki ini. Kemudian la muhyi, tiada yang menghidupkan illallah. Minta halal, minta ridha, minta maaf, minta ampun, barilaan zahiran wa batinan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah.